Garangrang kay tibagi ti may sa alalaki kalpasan ang napilidan iti 18-wheeler truck idilang rabi agarup alas 7. Iti biktima ket managan iti Miguel Hornacion, 51 iti tawen na, nga agnaid iti Santa Cruz, ngem agdamang agnaid tatta iti Sakuya, iti Ili a Santa. Ti kinakaro ti panakaatal iti biktima, ket naiwarasiwis iti naguneg na, arason iti pinakatay na nga insigida. Basar timparwarang investigasyon iti PNP Santa, iti biktima ket tagapuda ti Ili a Narbacan, ket idi nagawid da, anakasakay iti motorsiklo, nga agdamada nga daldalya sa atin, iti dalan, nga agpaamyanan a direksyon, kadwa na iti mismo nga kanakan na, nagmaneho. Iti pinagtultuloy iti investigasyon iti PNP Santa, nakilumbada kanupay iti may sa motor, ket iti dandanin amadanon dan iti nakapasamakan iti disgrasya. Kit nagsinagid kano iti manibela da, ket ditan nga natumbada, aditan nga nakaatalan, meten iti maysa, nga 18-wheeler truck, iti biktima, nagkarga iti soft drinks. Simbrek ti aking kanigid alikod apilid iti truck, ket ditan nga naisagad-sagad ti biktima nga ni Hornacion. Istorya na taadam lang naging tattao nga nakakita, kasla medyo napaspas da kano. Istorya na kasjayan agkinkin na matandan sa. Amin nga detalye nan, nagsubli kami dito yung police station ta di pan nakaiyaramid ti spot report na. Voluntary surrender di Narbacan Police Station. Ta idi napasamak dito aksidente. Nakita na kano di side mirror adda nang nga nagsinagid ngem han nga ipagpagarop nga di lugan na ti handa nga pagarupen nga naisagid di lugan na ta babayin ti istorya na mitlaeng dagiti duwa nga motor nga aglinlinom ba isuda nakita na kanumit lang di side mirror nga isuda ti nagsinagid handa nga pagarupen nga na ala kanya na pilidan na dayto may sanga dayjay backride dayjay kinlikod na motor idi di dyan nakapasamakan na dito yung aksidente at dami lang dagiti ta ngamin di dyan batog ti Petron at datali pa di dyan at da nakakita nga kasya tinapasamak innala na di plate number may nainted kanyami sami intawag di dyan Narbacan. Nagsurrender met iti driver iti truck iti PNP Narbacan ani Ernesto Pascua I. Bugarin, 51 ti tawen na, nga agnaid iti sentro, Santa Praxedes, Cagayan. Ken kadwa na iti pahenantena, amanagan met iti Christopher Badua, I. Nueva, 31 met ti tawen na, a residente iti Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Iti truck ket kairehistro iti nagan, nga Antonio Nito, at taga 204 Mansion Loop, Brentwood Village, Manuel A. Rojas, Baguio City. Pinadasmet nga leen iti grupo iti press corps, iti panik iti driver, ani Pascua, ngem nagkedked nga nagsao iti sangwanan iti kamera. Liability na lata ati deti pan nakatay deti patay so nga ron ti nakapilid. Nakontak daw maten day kinlugan deti trailer truck on the way kanong maten nga agpakastoy. Kita no handa nga makapagsasarita nga nasayat akit maisalpak tumit lang ati darong kontra kanya na reckless imprudence resulting to homicide. Idawat ko kanyayo apo nga adda luglugan na motorman when no halay nga motor pati four wheels ta agpaiso nga napintas ti kalsada ti Santa na watiwat ngem kaantay ko maunay patpataray tapno maliklikan tayo ti adu nga aksidente. Masapol nga agannad tay nga kankanayon. Nadanunan met iti press corps iti biyuda ni Hornacion, nga apalaos iti ladingit na iti nakamames, napasamak kin ti asawa na. Ket iti nakasarsarita mi, maipapan iti napasamak ti asawa na, ket deto iti nakunana. Agiuli kami ti darom aser, sumuti ko na ti pulis. Kas diya mo ti kunada, padasan mi ata, ti kayat ko nga ron mareglo. Gidarom tayo ta mapending pa jay lugan kan jay tao nga driver kunada mo tatay bigat sir. So wala nasaya lakat ti sauda maya dalaka nga manugot nga sigida agpareglo kami sir ngano makitin lang ganda sir ikwami ti darom aser yuli mi darom. Ken iti pinakipatpatang met iti anak na, ket iti tanang anak kunana, nga kakaasi at tinapasamak ken ti amana, nakunana pa nga awan iti nagbambanagan iti bagina, natoktokkol ti saka ken ima, ken natikyapan iti timid na, ken maipakam mo, nga dagiti kakadwada, anatumbak ket addadapay lang iti maysa nga balay pagagasan, iti syudad Abigan. Para ti press corps, Ryan Pardo.